Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Paket, paket bang. Wah, pas bener ada tukang somai. Beli ah, buat ganjel perut. Kang, beli Kang. Kang, beli. Woi. Kang, beli. Woi. Lah, mana tukang somainya? Teriak doang gede, orangnya kagak ada. Bang, lihat tukang somai kagak bang? Lewat sini. Lah, kagak bang. Emang kenapa bang? Anu bang, perut gua rada-rada lapar dikit. Lapar kok bisa dikit begitu bang? Habisnya gua baru tadi makan, udah lapar lagi bang. Jadi laparnya dikit. Iya bang, ngapain di sini sendirian? Saya lagi nungguin anak bini saya bang. Lah, emang kemana anak bininya bang? Pakai segala ditungguin. Kagak kemana-mana bang, ada di rumah lagi nungguin saya. Lah, bagaimana sih? Main tunggu-tungguan dong. Ya, perut gua jadi lapar beneran ini bang. Saya nyari tukang somai lagi ya. Sorry ya, saya tinggal ya. Iya nggak apa-apa bang, semoga ketemu. Lah, ntar dulu dah. Kok gua ngomong bisa nyambung ya? Perasaan kalau gua ngomong sama orang jarang ada yang betah ngomong sama gua. Lah, mana orangnya? Cepet banget hilangnya, kayak medi. Bodoh amat ah. Woi, Kang Somai, kemana sih lu? Rokok habis lagi. Mang, beli rokok gitu ya? Kagak ah, takut saya Mang. Ya ilah, takut ngapa sih? Kagak udah, pokoknya takut. Meng, Meng, udah kecil takutan lagi lu. Kagak kreatif badan lu. Udah sono beli rokok. Au ah, dikata saya takut Mang. Ya udah, berarti kagak ngerokok kita ya. Lah, asem medet. Lu jagain sendiri Meng. Gua mau Golden beli rokok gimana? Kagak, kagak. Saya aja udah berdua sama Mang Golden yang beli rokok. Terus gua ditinggal sendiri gitu. Gua kampak lu pala lu. Kagak, kagak. Tuh, lu aja takut Mang, apalagi saya. Gua bukannya takut Meng, gua cuma iseng doang kalau sendiri. Sama aja medet. Lai, lai. Rambut doang megar kayak singa, nyali lu kayak curut. Kek, kek, kek. Yaudah, jadi siapa ini yang membeli? Yaudah sini, gua sama Cimeng dah. Sendiri aja apa belinya? Kalau gua jagain sendirian, takutnya kalau ada maling ayam berempat, mampus gua dikeroyok. Bilang aja takut sama setan. Alasannya pakai segala maling ayam. Huh. Udah gini aja dah, kita telepon Milan. Kalau agak WA suruh dia kemari. Biar yang jagain berdua, yang beli rokok juga berdua. Nah, setuju gua. Yaudah, WA lay. Buset, baru mau gua WA, udah muncul aja lu. Wah, kumpul buat ini lu berempat. Berempat. 1, 2, 3. Dah. Yang 4 siapa? Berempat sama dia kali, Mang. Berempat sama lu ya, Mang. Gua habis nyari tukang somai. Suaranya doang nyanter, tapi orangnya kagak ada. Iya, dah lah. Kita nanya kemana, jawabnya kemana. Gua rasa salah denger ini dia, bukan tukang somai, Mang. Bisa jadi. Lu tahu kan kuping hantu, kakak-kakak. Itu kan es. Paket. Wah, itu tukang somainya tuh. Ya, Lai, setan yang tadi dikata tukang somai, Lai. Bodoh amat ah, gua ngumpet aja dah. Ya, bocah apa ya? Ayo Meng, anterin gua beli somai. Ntar lu gua beliin atu. Makan sono sendiri. Gua ngumpet juga ah. Kagak ada lagi duitnya. Kalau beli 4 bungkus, meden. Gua ngumpet juga dah. Lah, pada ngapa sih lu? Udah, gua aja dah yang beli sendiri. Merah sono lu. Orang budek mah kagak takut sama setan ya. Tetep aja kalau ngeliat wujudnya takut, Mang. Biarin Milan, biar dimakan setan. Paket, paket bang. Se, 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 se. Cepat. Wah, ada acara apa nono rame-rame? Lah, iya tuh. Ayo parani Nuk. Wah, ada garis polisinya, Uk. Man, ada kejadian apa nih nih? Anu bang, warga nemuin motor tukang paket udah seminggu di sini. Terus kata polisi juga, emang lagi dicari-cari orangnya. Waduh, ada kaitannya sama setan semalam kayaknya ini, Ing. Tapi tukang paketnya udah ketemu belum, Man? Belum bang, baru motornya doang. Ono polisi lagi ngelacak pakai anjing dog. Anjing medok dia juga meded. Ayo deh, Uk, kita ke warung Pemarni. Berangkuy. Po, kopi po. Iya, kopi apaan? Buset, mata lu ngapa itu po? Ungu begitu. Gua kagak bisa tidur semalaman gara-gara setan paket, Uk. Setan paket. Lu nemuin po semalam? Iya, Ing. Gua kan lagi nungguin paket gua. Pas banget ada suara Kang Paket. Lah, gua girang paket gua nyampe. Tapi rada kesel gua gara-gara lama banget dianterinnya. Udah gitu malam-malam lagi nganterinnya. Sekalinya gua samperin setan, Ing, ternyata. Ya, gua rasa bener udah meninggal Uk, Kang Paket yang nganterin paketnya Po Marni. Bisa jadi, Ing, tapi meninggalnya kenapa itu dia ya? Itu yang lagi diselidiki sama polisi. Ya udah, Po, bikinin kopi hitam 2 yang diaduk. Iya, siap 88. Doer kemana, Ing? Kok kagak keluar dia? Dia meriang, Uk, bibirah gara-gara ketemu setan paket. Buset, sampai meriang begitu ya? Wah, kuan bajunya nyangkut di pintu sampai pagi. Pantes. Lah, sungkem itu. Lah, lu kagak jagain somai kem? Kagak, Mang. Zali lagi meriang, Mang. Lah, meriang. Meriang apa dia, Kem? Gue semalam nemuin setan paket, Mang, berdua. Nah, lu ada lagi Ing yang nemuin. Ini mah namanya udah nyebar teror kalau begini. Waduh, kudu kita ritualin nih ntar malam sama Ustadz Komal. Saya ngikut, Mang. Kalian saya mau nanya paketan saya ada apa kagak? Soalnya udah seminggu lebih, Mang. Paketan saya belum sampai. Ya udah ntar malam lu ke pos, Kem. Kita ritualisasi. Sama banget dah sama Pemarni kasusnya. Udah yuk ke rumah Ustadz Komal dulu, Ing. Ngabarin dia buat ntar malam. Ayo dok. Jadi begitu dah ceritanya. Lalu saya harus berbuat apa untuk kalian? Ya doain-doain apaan kita biar hilang. Ingat Tatoing, setan pun juga bisa berdoa. Bahkan lebih hafal dibanding manusia. Ya seperti halnya manusia yang pandai ibadah tapi di hatinya masih ada setan. Terus gimana dong, Tad? Begini saja, kita tunggu konfirmasi dari polisi dulu. Jika sudah ditemukan mayatnya, pasti setannya pun akan menghilang. Tapi kalau setannya masih ada, terus masih neror warga, bagaimana, Tad? Ya, kalau memang begitu, berarti setannya ada maksud dan tujuan yang ingin dia sampaikan. Nah, terus solusinya gimana kalau mayatnya udah ketemu, terus setannya masih gentayangan? Aduh, gimana ya? Oh, baiklah. Sebentar, saya telepon kakek seperguruan saya dulu. Assalamualaikum, kakak pertama. Begini kakak, di kampung saya ada setan yang bergentayangan. Gimana cara mengatasinya? Oh, harus dipancing dulu. Tapi pakai umpan apa kakak? Cacing atau cilung? Oh iya, maaf. Jadi pakai manusia untuk sediumisasi. Oh iya, maaf. Maksud saya mediumisasi. Lalu apakah ada lagi selain mediumisasi? Oh, garam dan bawang putih. Sudah itu saja. Nggak pakai micin atau bumbu dapur lain. Oh iya, maaf. Saya hanya bercanda kakak pertama. Sungguh membagongkan. Oke, baiklah. Kalau begitu, terima kasih kakak pertama. Sampaikan salamku kepada guru dan adik saya. Maaf tidak bisa ikut ke barat untuk mencari kitab suci. Assalamualaikum. Jadi harus ada mediumisasi Natoing agar kita bisa mengetahui apa maksud dan tujuan setan paket tersebut yang masih bergentayangan. Nah, kau mau Tad? Buset, kapan gua ngomong maunya meded? Udah caranya bisa. Lu kan iga ranjang, Uk. Iga jarang meded. Ya sudah, nanti jam 12 malam kita buat ritualisasi. Dan jangan lupa membawa garam, lalu bawang putih, beras 3 gantang, mie sedap 1 kardus, dan telurnya 3 kilo. Buset, mau ritual apa mau camping, Tad? Kok sampai bawa-bawa mie sekardus sama beras 3 gantang sih? Sebenarnya hanya garam dan bawang putih. Selebihnya untuk saya bertahan hidup. Sungguh kebutuhan. Yaudah, ntar kita kolektifan ya sama anak-anak, Tad. Yaudah, makasih ya, Tad. Ditunggu nanti malam, Tad. Assalamualaikum. Oke, siap. 88 Natoing. Nagauk. Waalaikumsalam. Ya sudah, nanti saya tangani. Waduh, gara-gara setan kredit, setan paket, Warga pada protes. Masa RT disuruh nangkap setan? Ya ndak bisa lah. Memangnya aku tim pemburu hantu? Wah, aku punya ide. Gimana kalau aku pintain dana kolektif ke warga untuk sewa dukun sakti untuk menangkap setan paketnya? Kan lumayan kalau ada lebihannya. Tak buat dandan rumah maning. Nggak sia-sia aku belajar politik. Ternyata menguntungkan juga.